Byenveni pour nou bilten nouvel an Kreol. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Ledikasyon, en responsabilite partaze, i reste tenm ki Minister Ledikasyon i komemor lasemenn ansenyan anba la pour en dezyenm lannen konsekitiv. E osi pour sa lazournen, lekol Mont Fleuri selebre son 20yenm laniverser avek en seremoni prezantasyon. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz i ganny en nouvo transpor sofistike apele en aerial ladder platform. Gouvernman in donn aprouvasyon ki bann zofisye ladwann i ganny en logmantasyon dan zot saler de baz e dan zot location allowance. Bann detay. Lasemenn ansenyan 2019 in lanse ofisyelman pandan en seremoni kot lekol primer Port Glaud tar apremidi anba tenm Ledikasyon, en responsabilite partaze. E sete Minis pour Ledikasyon avek Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, ki ti ofisyelman lans sa lasemenn dan prezans en gran nonm envite ki ti enkli reprezantan preski tou bann lekol piblik Mahé, e osi etidyan, enkli en group etidyan segonder ki zot menm pe aspire pour vin bann ansenyan alavenir. Lannen pase, lansman sa lasemenn ti fer kot lekol La Digue, touzour anba menm tenm. Always remember, if we are in the teaching profession, we should have the shared belief, the conviction that every child deserves a champion, an adult who, no matter what, no matter where, no matter how, and no matter who we are, old or young, we will never give up on a child and will always insist that he or she becomes the best that he or she can possibly be. E touzour lo menm size, lekol Mont Fleuri Segonder, li, in selebre 20 an depi ki i ti ofisyelman ouver. E sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot sa lekol bomaten. Kat ansenyan ki'n travay kot sa lekol depi son louvertir ti ganny rekonnet pour zot langazman. I ti osi annan lansman lim lekol Mont Fleuri ki ti sante par lakoral sa lekol. Minis Jeanne Siméon i devwal plak komemoratif pour selebre 20 an legzistans lekol Mont Fleuri Segonder. Sa lekol i dezyenm lekol segonder ki'n ouver lo Mahé apre lekol Plaisance. Sa ti an 1999. Depi ki i ti ouver son laport, in annan set direkter ou direktris lekol. Sir Michel Comettant ti sa premye direkter. Mon ti'n toultan NYS avan sa, mon ti'n vin dan lekol segonder, e parey ou konnen dan NYS, National Youth Service, nou ti'n etabli nou en culture. E nenport dimoun ki abitye dan en culture, i santi li dan en comfort zone, i fasil pour li navigate nenport sitiasyon. E ou deza annan bann rules ki deza establish. E pour vin dan lekol segonder, dan mwens ki en semenn, sorti dan enn al dan lot, ti vreman en pe tough, en pe difisil, akoz ti bezwen adapte ou avek en nouvo culture. Sak sa bann direkter ou direktris lekol Mont Fleuri in rankontre bann difikilte ki zot in bezwen sirmonte. Sa ti enn bann pwen ki Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, ti mansyonnen ler i ti pe adres bann ansenyan ek zanfan. I ti dir ki zot in reisi fer fas avek sa bann defi e fer ki sa lekol i kapab annan en pli gran akonplisman. I ti osi felisit bann zanfan pour zot bon konportman. Sa i en keksoz ki Sir Comettant i dir i fyer ti annan dan son letan, zis parey ozordi. A en serten moman, ler nou ti prepar pour louvertir 37 an, dimoun ki ti antre isi pa ti konnen vreman lekel ki teacher, lekel manrmay, akoz ti'n sitan annan sa entegrasyon ant zanfan avek teacher. Mon tre kontan ki mon santi in annan en step forward konpare avek kot mon ti pran lekol. E sa i tre kler anba leadership Sir Marc. E mon krwar i on the right track. E mon ti a kontan si ti petet kontinyen. Akoz mon vwar manrmay in byen entegre dan lekol konpare avek ler nou ti la. Msye Marc Arissol i dir ki i pa'n fasil pour gard sa linite dan lekol. I pa'n fasil akoz mon'n pran headship dan en letan kot, parey ou konnen pour dir, ti annan en lensidan ki ti'n arive, e sa ti ariv ver lafen lannen, e mwan son lannen apre mon pran lekol, so ou kapab konpran ti annan en kantite move repitasyon, dimoun ti'n klasifye lekol konman dernyen, e lo nivo konportman. Ti annan en linite ant zanfan avek bann ansenyan. Ler mwan mon take over, ti napa sa. E in pran letan pour mwan rekiltiv sa linite. Nou pa ankor arive 100%, me nou pe eseye e mon pe vwar bann rezilta pozitif. Kat ansenyan ki'n la depi louvertir lekol ti ganny rekonnet pour zot 20 an lannen servis. Sa i Miss Doreen Maria, Miss Maria Kilindo, Miss Peggy Noel ek Sir Joseph Adam. Mon'n anmenn pozitiv avek marmay, akoz mon'n la from the beginning. So, bann marmay in kriye dan, in nonm mon non akoz mon reakte byen avek zot. So, zot respe mwan. Letan in al sitan vit, o komansman ti annan en pe difikilte. Tou dernyerman, in amelyore, in amelyore. La mon vwar ki i lo bon semen. Mon kapab dir nou'n travay dir, e i annan bokou marmay ki'n sorti dan lekol, i dan bann plas enportan. E mon krwar lekol Mont Fleuri in reisi ver sa ki in anvi fer. E i annan en ta travay ankor pour fer. E mon konnen ki pli letan i ale, pou annan pli gran keksoz ki pou arive dan lekol Mont Fleuri. Lekol Mont Fleuri in ekri en sanson espesyalman pour sa lokazyon avek tit Annou Briye. Sa sanson ti ganny sante pour premye fwa ozordi par lakoral lekol. Sa seremoni i tonm dan menm semenn avek lafet ansenyan, le 4 Oktob. Prezidan Danny Faure in aprouve ki en konsey pour lekonomi ble i etabli. In osi donn son aprouvasyon pour en forum o nivo ki pou reprezant plizyer sekter konsernen avek lekonomi ble. Parmi bann fonksyon sa forum, i diriz zefor pour ranforsi mekanizm gouvernans Losean Sesel e ranforsi kordinasyon parmi bann minister, departman, lazans avek lezot lorganizasyon gouvernman ki enplike dan sekter lekonomi ble. Vis Prezidan Vincent Meriton ki pou chairman sa konsey dan son kapasite konman minis responsab lekonomi ble. Bann lezot manm i enkli Minis Charles Bastienne, Minis Didier Doglé, Minis Wallace Cosgrow, Minis Maurice Loustau-Lalanne, Minis Jeanne Siméon, Minis Pamela Charlette, Anbasader Barry Faure, Msye Kenneth Racambeau e Msye Philippe Michaud. Sa forum pou rekomann polisi avek stratezi pour latansyon gouvernman e asir lenplimantasyon bann langazman ki zot fer. Anbasader Barry Faure ki pou diriz forum ansanm avek manm gouvernman, lorganizasyon non-gouvernmantal, lasosyete sivil avek sekter prive. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz pou aprezan kapab lit kont bann dife e fer bann operasyon sovtaz pli vit, la ki in ganny en nouvo transpor sofistike apele en Aerial Ladder Platform. Sa veikil 12.6 milyon roupi in finanse par gouvernman e i kapab ed bann ponpye al dan bann landrwa ki tre o pour fer zot travay. Seremoni pour remet sa transpor avek Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti fer apremidi kot stasyon servis tenny dife anvil. Sa nouvo transpor, apele en Aerial Ladder Platform, ti fer en demonstrasyon lo serten son kapabilite devan Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ki responsab Minister Entern, manm Lasanble Nasyonal e osi bann ponpye. I ekipe avek en leskalye ki kapab ariv en oter 32 met ouswa en batiman 10 letaz. Plan pour aste sa transpor 12.6 milyon roupi, finanse par gouvernman, i form parti plan devlopman Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pour li vin pli efikas dan lalit kont dife. Sa masin, parey mon'n dir, nenport ki rescue ki nou annan pour fer dan high rise building, i pou vreman efikas e i menm osi annan en laponp delo ki nou kapab atak dife from anler. Parey sa lensidan dife ki ti arive kot SPTC. Nou bezwen toultan zis travay ater, travay ater, me sa en masin ki nou annan la pour nou kapab travay par lao dife. Once ki sa trwa in fini cave in dan en gran area e menm ekipe avek, parey mon'n dir, en laponp tenny dife, osi en monitor avek lo la. Osi bann lezot koneksyon ki nou kapab fer, koneksyon rakor e lezot pour kapab antre dan building anler. I kapab desann anba pli ba ki son nivo, me selman, parey nou vwar, sa bout devan ki desann ki kase, mon kapab dir, i pa pou ariv pli ba ki 7 met fonder. Me nou kapab desann, fill li, la letan ou pe fill li, i a kapab desann en pe pli ba, me selman, si ou annan en gradient ki pou desann vreman steep, i pa pou desann en kantite. Toudmenm, mouvman sa transpor i pou limite dan serten landrwa akoz lobstak ki kapab rankontre. pour le moman pou kapab fonksyonn dan rezyon lavil. Si nou get nou semen, nou semen i pa sa sitan larz pour nou servi li to the maximum. Alors nou pou servi li bann landrwa ki en pe pli pros ek lavil, ki nou ankor pe desifre egzakteman ki pli lwen nou pou arive. Apre problenm ki nou pou rankontre si nou pe al vreman lwen, se bann laliny, bann kab ki pase anler, so i annan PUC, Intelvision, cable, bann laliny i pou blok li dan semen, so sa i bann lenkonvenyan ki pou met nou retar dan semen. Dan seremoni pou ofisyelman komisyonn sa masin, en reprezantan sorti kot faktori Angloco sorti Grann Bretanny kot sa veikil ti ganny asanble, Steve Hodgetts, ti prezant en lakle senbolik avek Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ki an retour ti donn sa lakle Sef Zofisye Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Albert Rose. Apard sa masin, i annan osi serten lekipman ki ganny servi dan bann loperasyon tenny dife e sovtaz ki sa lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in aste. Bann zofisye ladwann ki ti fer lagrev Lendi pase pou ganny en logmantasyon dan zot saler de baz e osi en logmantasyon dan zot location allowance oubyen risk allowance. Sa logmantasyon pou pran lefe lafen di mwan Oktob e zot pou ganny back pay pou mwan Zanvye ziska Out. Zofisye ladwann ti fer en lagrev en zournen apre ki zot ti'n ganny en let ki ti'n enform zot lo azisteman avek zot saler e allowance. Zot pa ti satisfe avek sa azisteman ki ti'n fer selman pou mwan Septanm. Dan zot protestasyon, ti annan mansyon 17.9 milyon roupi ki bann zofisye ladwann ti dir pa ti reflekte sa azisteman ki ti'n ganny fer lo zot saler de baz e location allowance. Negosyasyon ti komanse ant reprezantan sa bann zofisye, reprezantan Minister Finans e Federasyon Linyon Travayer koman medyater. In annan trwa sa bann meeting, enkli sa enn bomaten ki medya ti napa drwa asiste. Bann zofisye ti sorti dan sa enn meeting bomaten kot Custom House Nouvo Port avek en latmosfer satisfe. Zot ti'n ganny enformen ki gouvernman in donn laprouvasyon pour ki zot ganny en logmantasyon plis ki 1000 roupi lo zot saler de baz e 1000 roupi lo zot allocation allowance. Manager ladwann, Jenny-La Valentin, in presize ki sa pou pran lefe lafen di mwan Oktob e zot pou ganny back pay pour Zanvye ziska Out. Sa ki nou ti met lo latab avek management, avek bann lezot reprezantan, zot in ekout nou e nou kapab dir pour dir basic salary nou bann staff in ganny revize, ki prezan zot osi zot santi zot soulaze, e nou location allowance ki nou ti pe demande ki sa 1000 roupi an plis in ganny aprouve. Actually, i pou fini pran lefe la, e staff i pou war sa ladiferans lo zot saler Oktob, ki pou ganny back pay depi Zanvye ziska Oktob. Me selman sa ladiferans ki nou deza gannyen Septanm, li pou ganny tire definitivman. Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, in dir ki sa sonm 17.9 milyon roupi ki form par Scheme of Service pour bann zofisye ladwann pou aprezan ogmante pour reflekte sa bann nouvo azisteman ki'n anonse ozordi. Mon'n war pour dir sa ki Scheme of Service dan son lansanm i en bon Scheme of Service. I en career progression Scheme of Service. Selman, sa de eleman ladan ti pe ganny konteste akoz bann staff ti santi pour dir zot package i pa reflekte natir zot travay, ki mon krwar zot ti annan rezon. E la prezan lefe in annan sa revizyon, in annan sa increase, i fer ki ansanm bann lezot benefis ki zot annan dan zot scheme, mon war zot kondisyon i tre pli bon. E realize pour dir letan ou saler i monte, ou overtime rate osi i monte. Savedir ankor benefis, si ou al rod bann lezot benefis ki zot pou gannyen, lefe ki zot saler i monte, zot overtime rate pou ogmante. OK, savedir sa ankor i pou fer zot package pli enteresan. Depite Komisyoner pour Komisyon Reveni, anba ki ladwann i tonbe, in dir ki dan lefitir pou annan plis dyalog ant bann travayer e lekip management. Nou krwar tou kou sa dyalog between management avek staff i enportan. E nou wish pour dir ki from now on, dan lefitir, nou kontinyen plito diskite, nou dir avek staff sa ankor, ki nou kominike, dan plas staff i pran bann keksoz drastik e i ariv bann keksoz koumsa. Nou kontinyen avek nou bilten, nou annan ankor nouvel nasyonal. Pour koensid avek Lazournen Lape, etidyan lekol Praslin in ganny sansibilize lo sanzman klima. Lazournen Enternasyonal Lape sa lannen pe ganny selebre anba tenm Aksyon klimatik pour lape. Pour sa lokazyon, en lamars in ganny organize ki ti konmans lo laplenn Grand Anse e termin lo Stad Lamitye. Sa lannen, Lazournen Enternasyonal Lape in ganny selebre anba tenm Aksyon klimatik pour lape, e se pour sa rezon ki Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, ansanm avek Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, ti organiz en lamars parmi plizyer lezot aktivite. Sa avek bi sansibiliz lakominote, sirtou bann zenn ki fitir zenerasyon, pour ogmant zot konesans lo size sanzman klima e pour zot kapab ede konbat sa problenm. Pli boner, bann zenn ti partisip dan en sesyon plant pye dibwa Anse Kerlan, dan en landrwa obor lakot ki'n konn bokou lerozyon avek laroul. Avan sa lamars ti konmanse, sa group etidyan ti asiste en kozri lo sanzman klima kot lekol Praslin Segonder. Entrodwir en pti pe sanzman klima, topik sanzman klima avek bann zenn, sirtou ki nou annan sa some sanzman klima ki pe arive zisteman la an New York, e bann zenn i tre aktif dan sa enn some, e nou pe osi edik zot pour prepar zot osi pour konn bann konsekans, bann lenpak ki zot osi zot ava aprann bann fason fer pour kontribye dan rediksyon. I en melanz segonder ek primer, e ler nou dir zenn, se i konmans depi pti, nou bezwen edik zot depi pti, nou pa esper zot vin politisyen ler zot in gran, me zot konnen demen, si i annan desizyon pour fer, zot konnen lo kwa zot pe pran sa desizyon, e akoz zot pe fer sa desizyon, so zot kapab partisipe zot osi avek lenformasyon. Zot ti konmans sa lamars lo laplenn Grand Anse Praslin e termin Stad Amitie. Apard ki bann etidyan lekol, lezot lorganizasyon parey Fondasyon Bann Zil Sesel, Departman Lanvironnman, Lotel Berjaya, Fon Pansyon, avek lasistans lapolis ki ti diriz sa lamars. Vi dir tou dimoun ki Sesel i en zoli pti pei, ki nou anvi protez li, fer li pli zoli ankor. That climate change is happening now and we need to do something about it now. The climate doesn't wait. But that it's a human impact, yeah, and so human impact can change it as well. Yeah. We've caused it and we can stop it. Nou desid partisipe pour fer dimoun aret polye lanvironnman. I en bon keksoz. Mon war li sitan enteresan konmsi akoz i annan bokou bann lafimen, bann hoz pour, i pa bon pour nou ozone layer, bann zafer koumsa, be mon war li ase normal konmsi proteste pour protez nou lanatir. Climate change i en gro problenm. Prezan i annan en bon pe landrwa ki zot pe, i pa en kestyon ki zot pa krwar ladan, me en kestyon ki zot panse i pa pe afekte zot right now, e i pa konsern zot. Me malerezman, sa bann zenerasyon, nou bann zenerasyon ki vini apre, nou ki pou ganny afekte. So, mon war li enportan pour nou sey fer en sanzman la ozordi. Kot Stad Amitie ti annan resital poenm, sanson e plizyer prezantasyon lo lenpak sanzman klima lo lemonn. Because he sometimes forgets that I am just a lonely tree. I wonder to myself, how long am I going to stand tall and fight this climate change? When in reality, the causes and contributors of climate change continuously outnumbers me. But till the end of the day, I will fight, even though it's colder at night and hotter during the day. Bon nouvel pour bann Chagossien, akoz byento zot pou ganny en dezyenm sans pour al vizit zot zil natal. Sa en vwayaz pe ganny finanse par gouvernman Moris e i pou an Novanm. Antretan, pe annan diskisyon pour fer sir ki enn fwa Grand Bretagne i rann Moris sa bann zil, tou Chagossien i ganny enkli dan son gouvernans. Sete an Me ki Nasyon Ini ti donn Grann Bretagne 6 mwan pour rann Moris bann zil Chagos ki ti'n pran dan bann letan kolonyal. An preparasyon, kominote Chagos Sesel e kominote Chagos Moris i an diskisyon pour kapab tonm dakor lo en lagreman kot enn fwa Moris i ganny rann sa bann zil, tou Chagossien, pe enport kot zot baze ozordi, pou ganny enkli dan son gouvernans. Portparol kominote Chagossien Sesel, Pierre Prosper, i dir ki sa lagreman i ekspekte enkli devlopman en konstitisyon lo gouvernans zil anba ladministrasyon Moris. Nou bezwen fer sir boner nou kapab fer en lagreman avek gouvernman Moris, ki Chagossien i devret o milye gouvernans bann zil. Pa ki ler zil i ganny transfer, Chagossien i ganny diluted, e Morisyen i pran tou pour zot. Nou rekonnet ladministrasyon Moris akoz Nasyon Ini. En keksoz ki nou pe travay lo la, kominote Chagossien pour la premye fwa, apre bon pe letan, ki nou al lo en menm laliny, kot nou actually ini lo menm pwen. Si zil i retourn pour Moris, nou tou nou pou demann menm keksoz. Nou tou nou pou demande pour dir pa Morisyen ki al koz ek Ameriken, nou osi nou bezwen al koz ek Ameriken. E ki gouvernans zil, nou ki devret annan en central role ladan. E ler nou fini agree nou avek CRG, nou pou pran sa bann pwen, nou pou al fer en prezantasyon devan gouvernman Morisyen ansanm. E nou ekspekte gouvernman Morisyen i aksepte osi. Gouvernman Moris, lo son kote, pe finans en vizit pour bann Chagossien al lo sa bann zil an Novanm. Sa i dezyenm vizit ki ganny organize pour bann Chagossien. Premye ti ganny organize par gouvernman Langleter ki kominote Chagossien ti ganny konseye pour pa ale. Nou pa'n zanmen siport sa, akoz zot ti pe tir larzan dan sa support fund ki sipoze pe ed dimoun. Nou ti demande toultan ki zot fer en needs assessment pour gete ki dimoun vreman i bezwen e kote sa larzan devret ale. E menm sa larzan pa ti ase, tou sa la bann pwen ki nou ti met devan. Dan sa enn la, antan sa bann laranzman, sa bann preliminary diskisyon ki nou pe annan ek CRG e hopefully pour nou al zwenn gouvernman Moris. An konprenezon osi ki Nasyon Ini i dir gouvernman Moris, zil i pour zot. Nou devret montre serten nivo of lamitye, si mon kapab servi sa term, dan sa prosesis. Ki nou, nou pe dir ki Chagossien Sesel i kapab partisip dan sa bann trip, dan sa trip ki pe finanse par gouvernman Moris. E sa, of course, an konprenezon ki gouvernman Moris, ler nou prezant nou, nou prop case avek zot, ki zot pou ekout nou tou. Antretan, Chagossien Solange Hoareau, ki reste Bel Ombre, pe fer rapel kont desizyon Lakour Siprenm pour kapab annan demars pour zot retourn lo zot zil. Premye fwa ki ti anmenn sa ka ankour lo lapar bann Chagossien ki reste Sesel, i ti perdi kot Lakour ti dir zot napa en ka. Msye Prosper i dir ki sa vwayaz, keksoz i ekspekte al diferan, kot i kapab al dan en lot direksyon, kontrerman avek avan. Toultan dan lepase nou bann case in for. Selman toultan nou krwar osi ki annan lenfliyans gouvernman dan sistenm zidisyer Langleter, dan case Chagos. So nou espere la avek bann sanzman dynamics politik, ki i ava vin pozitif pour nou. Me mon affirm selman ki nou case i toultan for. It's just a matter of zidisyer sanz zot mindset e take the right judgment, literally. Sa ka pou pas ankour le 22 Me lannen prosen. Ankor en lot lepa devan dan lalit sa bann Chagossien pour retourn dan zot pei natal. Demen, le 1er Oktob, i Lazournen Mondyal bann dimoun aze. E dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lafanmir, Midi Larue, i dir ki pour sa zour, Sesel pe zwenn ansanm avek larestan lemonn pour selebre kontribisyon ki bann dimoun aze in fer dan devlopman e lavansman sosyete. I dir ki bann dimoun aze i reprezant bann personnaz kle pour fondasyon kiltir Sesel, kot zot ti bann paran, ners, ansenyan, kwizinyen, peser, mason, sarpantye aktiv, ki ti leve bomaten pour deservi zot bann rol respektif e kontribye dan devlopman pei. I dir ki bann dimoun aze i annan sitan leksperyans, konesans e lasazes pour fer, e ki zot, nou toultan devret les zot lavwa ganny tande e osi donn valer zot kontribisyon. Plizyer aktivite in planifye pour sa lazournen demen, parmi i annan en lanmes e osi bal kreol. Bann manm Lasanble Nasyonal pou zwenn demen avek Merkredi pour en lot sesyon. Minis pour Labita, Later, Lenfrastriktir avek Transpor lo Later, Pamela Charlette, pou reponn kestyon bann manm. Kestyon i lo size bann proze Land Bank, idantifikasyon nouvo teren pour devlopman avek renovasyon ki pe kontinyen lo bann kondominium. Apre sa, Minis Charlette pou reponn en kestyon irzan par Onorab Vidot konsernan sitiyasyon semen Roche Caiman ziska Bois de Rose. E deba pou kontinyen dan Lasanble lo lamannman prozedlwa konsernan taks lo promosyon tourizm avek lamannman prozedlwa konsernan taks ki bann biznes i bezwen peye dan kad responsabilite sosyal. Pou osi annan trwa mosyon par Onorab Gervais Henrie, Waven William avek Egbert Aglae. Lapolis in raporte ki sa garson Morisyen aze 20 an ki ti admit dan init swen entansif an rezilta aksidan lo semen Bois de Rose Merkredi swar, in mor Sanmdi swar. Kondisyon son koleg, sa garson Seselwa 18 an, ki ankor dan sa unit, i sepandan ankor kritik. I osi annan en lot dimoun ki'n ganny admit dan unit swen entansif yer apremidi dan kondisyon kritik. Sa i en Endyen 23 an ki ti tonbe sorti dan en pick-up Au Cap dan zanmirant laboutik lafanmir Desaubin. Lapolis pe fer lanket dan sa de ka. Pe annan rapor ki kat peser Seselwa in kondannen Mozanbik pour lapes ilegalman dan delo teritoryal sa pei. Dapre rapor, zot in kondann ant 12 a 15 an prizon, e sa ti 2 a 3 semenn pase. Minister Zafer Etranzer i dir ki zot osi zot okouran sa rapor, me zot pa ankor ganny okenn konfirmasyon ofisyel sorti kot lotorite Mozanbiken. Vwala pour ki'n swiv sa enn bilten. Mersi, ziska laprosenn fwa.